Helo, Lloyd Macey dwi, a dwi ar hyn o bryd yn astudio'r cwrs TAR Uwchradd Cymraeg ym Mhrifysgol Metropolitan Caerdydd. Mae fy angerdd tuag at addysgu a pherfformio wedi dod law yn llaw erioed, a dwi'n gweld addysgu a bod yn athro fel pherfformiwr. Mae rhaid i athro neu athrawes sefyll o flaen y dosbarth bob dydd yn gwenu o glist i glist, hyd yn oed os maen nhw wedi cael diwrnod anodd. Mae gan athrawon gymaint o ddylanwad, a dwi'n meddwl bod yn bwysig iawn bod y plant i gofio bod yr athrawon fel model rôl. Beth bynnag i chi wneud yn yr ystafell dosbarth, mae'r plant wedyn mynd i ddefnyddio hynny ar gyfer eu bywydau. Un o'r pethau arbennig sydd wedi digwydd ar y cwrs, a dyn ni ddim yn disgwyl i bethau fel hyn i ddigwydd, oedd gweithio gyda blwyddyn 7 a disgybl yn sireni. Ges i brofiad arbennig ar y cwrs o weithio gyda dosbarth blwyddyn 7 ac un disgybl yn dawel yng nghefn yr ystafell dosbarth, yn gweithio ond yn dawel iawn. Benderfynais i creu can ar gyfer y wers, can o'n i'n gweithio ar ramadeg, a nath y disgybl, nath y sereni, dath e o flaen y stafell dosbarth, a nath e ganu ac oedd athrawes ffili credu beth oedd i ddigwydd. Nath i ffonio i fam ac oedd i fam wrth i bod. A dyna beth sy'n mor werthfawr am addysgu. Pethau bach fel ni, bod chi'n ei gwahaniaeth i bywydau plant. Ar y cwrs Cymraeg, mae pob un ohonyn ni wedi cael swydd sydd yn wych ac mae diolch ni i'r tiwtor prifysgol Gina Morgan am yr holl gefnogaeth ac am y ddarpariaeth. Mae hi'n neud yn fwy na'r disgwyl ac yn sicrhau bod ni'n cael y profiad gorau posib yn ystod ein blwyddyn TAR. Beth sy'n arbennig am y cwrs drwy gyfrwng y Gymraeg yw'r ddarpariaeth a'r gefnogaeth. Does dim ots beth yw gallu eich Cymraeg chi, does dim ots os ych chi'n hyderus iawn, does dim ots os ych chi'n ddibrofiad, bod chi ddim lot o brofiad gyda chi o siarad yr iaith. Mae'r gefnogaeth yna i chi i sicrhau bod chi'n teimlo'n hyderus. Ni'n cael sesiynau gloywi, ni'n cael sesiynau gyda'n tiwtoriaid ni, sicrhau bod ein Cymraeg ni o safon, ac maen nhw o hyd yn annog ni i ddefnyddio'r iaith ac i deimlo'n hyderus hefyd yn defnyddio'r iaith.